Halo mas bro sekalian, jumpa lagi di channel Boncal Motovlog. Dan hari ini saya itu mau modif si motorku ini ngikutin tren masa kini tentunya. Yoi, tren masa kini itu ditinggal pas lagi sayang-sayangnya bro. Yoi. Ditinggal pas lagi sayang-sayangnya bro. Ya. Dah bang. Enggak. Tren masa kini tuh yang itu bro, apa namanya, rating yang cepat bro. Jadi ini aku mau buat rating yang cepat pakai flasher ini bro, yang bisa di setting tentunya. Mereknya ini apa ya, HRV, kayak sepatu trail gitu bro mereknya. Dan ini masih original bro punya aku ratingnya. Kita coba, masih lama dan masih kedengar bunyinya, itu bunyi apa, bunyi relay tak gitu bro. Dan oke, mungkin langsung aja kita pasang flashernya. Oke, untuk alat yang dibutuhkan itu apa aja? Yang pertama itu obeng buat bongkar-bongkar bodi, terus kunci T ukuran 10, dan ini obeng yang kecil. Ini fungsinya itu buat nyeting ini, dan ini flashernya bro. Flashernya itu kemarin aku beli itu harganya 15 ribuan bro. Untuk mereknya itu bebas, yang penting itu kalian beli yang bisa disetting bro gitu. Dan ini ada puterannya, nanti nyetingnya itu seperti ini, diputer, bisa ngelambatin terus bisa kencengin bro. Dan ya udah, langsung aja kita pasang. Nah, yang pertama kalian itu harus tahu posisi flasher motor kalian itu di mana bro. Kalau pada motor Jupiter Z ini itu di sebelah bawah jok, di sebelah kanan. Oke, langsung aja kita buka. Nah, ini nanti bagasinya itu dilepas, dan ini posisinya itu di sini bro. Oke, langsung kita buka. Ya oke, jadi flashernya itu di sebelah sini bro, tuh. Dan langsung aja kita lepas. Ngelepasnya itu gampang bro, ini cuma digeser ke atas. Nah, cuma seperti ini, langsung aja ditarik dari soketnya. Nah, ini bro, flasher yang original punya Yamaha. Dan kita ini mau lepas karetnya ini bro, soalnya dari flasher yang baru itu nggak ada karet buat nyantolin ke sana. Nah, ini karetnya udah tak pindah, langsung aja kita pasang ke soketnya, baru nanti disetting bro. Nah, seperti ini. Terus kita coba nyalain, itu kecepatannya itu seberapa bro. Wih, jadinya itu kenceng banget bro. Dan kalau mau nyeting itu pakai obeng min, terus ya masukin ke sini, terus tinggal diputer deh. Tuh, jadinya lebih lambat bro. Nah, karena aku pengennya yang agak kenceng, jadinya ya disetting yang agak kenceng bro. Nah, segini. Oke, kalau udah terpasang, kalau udah sesuai dengan yang diinginkan, tinggal pasang ke posisi semula.
Dan setelah terpasang tinggal kita pasang bagasinya lagi bro, dan ya udah selesai, cuma kayak gitu aja, gampang banget bro. Dan ini kalau malam-malam tuh cukup itu sih, cukup mengganggu pengendara yang lain. Tapi kan ini motorku nggak tak bawa, nggak sering-sering keluar malam, jadi ya oke-oke aja bro. Oke, kita pasang bagasinya. Ya oke mas bro sekalian, jadi seperti itu pemasangan flasher yang kedipnya cepat. Dan mungkin cukup sekian. Kalau kalian menyukai video seperti ini, jangan lupa di like. Kalau ada pertanyaan, tulis di kolom komentar, dan jangan lupa juga untuk di subscribe. Boom.